KNI, Ittunet aamma Tele-Post. Aningaasaliisoraluit nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Inussiamminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsineq nangipparput. Unammisut aallartereersut tassaapput sungaartunik kiatillit GSS Nuumminngaanneersoq aamma Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq. Uani GSS-ikkut eqqartorsimavaat aamma apeqqutigilaarnikuuara ippassaq aallartinnermi aallartinnialuusaalaarnerit taanna arlaatigut taamatut pisoqaqqissagaluarpat eqqartorneqarsimanersoq iliuusissat aammalu massakkut una unammineq misileraaffittoq aamma atorniarpaat soorunami ajugaanissaq siunertaralugugooq, isersimarpiarnikuunngitsoq aamma inissisimaffiit assigiinngitsut soorlu uani takusinnaasatsitut sungiusaasuusoq Aqqaluk Sørensen massakkut isersimaqqaartinneqarpoq. Taanna aamma ukiorpassuarni tassani inissisimaffik nukittuuffiginikuuaa. Aqqalu Sandgreen isertitseriaraluarpoq. Lars Rasmussenimillu tamanna asserluarneqarpoq. Inissaqarluartorujussuugaluarpoq Aqqalu Sandgreen. Suu. Assersuisumik piareersimaffigineqarani. Inuttaa taama tupassutigisimanerpaa taama inissaqaraleriataartiginini. Tassa Aqqalu Sandgreen ukiut siuliini assorujussuaq siuariartupiloornikuuvoq ukiut amerlanngitsut iluanni. Aammalu taanna pissuteqarluarpoq nunanut allanut unammisartunut ilanngunnikuunera aammalu 2018-imi Pan Amimut ilaatitaanera. Tassanilu aamma takutitsilluartorujussuunikuuvoq. Kuuta K. Olsenip iluatsinngeqqalaarpaa kisianni aamma tassa siorna ukiariartornerani ukiorneranilu sivisungaatsiartumik Aqqalu Sandgreenip uninngassutiginikuuaa isikkaminik kukimmigut ippigisaqarnini, tuttut aqqussorneranni tamanna pissuteqarnerunnguatsiartumik isikkami kukiisa ilaat ippigalugu tamakkersorsinnaannginninni pissutigalugu tamanna uninngassutigingaatsiarnikuuaa. Amerallu ilaaniikkami tuttoqarfiit ilaat tuperluni taaneqartartoq sivingasoorujussuarmik majuartariaqarlunilu aammalu utimut aterfissartalik taannaannguatsiarpoq. Kukimmigut ippigisaqalernerani pissutaasoq Nuka Heilmann isertitsivoq uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Ippassaq unamminermi GSS-ip aallartinnerani sanilliutissagutsigu maanna minutsit sisamangajaat ingerlareernerani arsamik ingerlatsinerat ippassaq aallartinnerani sanilliukkutsigu sukkanerujussuuvoq. Ippassaq tiimiat oqimaappasittutullusooq isikkoqarluni GSS-ermiut aallartinniasaartorujussuupput. Suu. Nagdlunguakkut periarfissarsiorput uani unamminermi siullermeerlutik isertitsinissaminnut periarfissarsiorput. Patrick Larsen. Aqqaluk Sørensen. Suli sakkortungaatsiarpoq. Suu. Aamma timikkut nukittugami Aqqaluk Sørensen. Taanna nukittorsarneq aalluteruusaartuartuugamiuk. Suu. Kisianni suli Noah Mølgaardimik inorsalalaalaarpoq. Niels Jørgen Jensen. Jørgen Wetterlein, Patrickimut. Aammalu paarineqangaatsiarmat. Kuuta K. Olsen, mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Kisianni malunnarpoq GSS-ermiut isumaqatigiissutigisimarpasippaat tassa. Dommerip siggarnerani siullerminngaanniit arsartut tamarmik piareersimalluarlutik aallartissasut. Suu. Lars Ole Lyberth. Inissilluarpallaanngilaa. Målmand toqaaginnapajaarlugu iserteriarpaa uani. Målmand kisinngorulluinnaraluarlugu. Lars Rasmussen uku Nagdlunguakkut målimiittuat periarfissarujussuit marluk massakkut tiguai. Taanna aamma assersuinermi immaqa Nagdlunguakkut aaqqitassaqarput uani soorlu Nuka takuarput. Sakkukippallaqaaq ajornanngitsunnguamik pulariataarpoq. Tassani aamma aaqqitassaqarput Nagdlunguakkut imaassinnaasoq sivitsunngitsoq team timeout aamma atorneqariaannaasoq Nagdlunguakkunniit. Maannakkut inuusuttaasa ilaat Kaali Fleischer ukioq manna 18-inik ukioqalertussaq nummer 3-mik kiatilik isertinneqarpoq. Aammalumi ingerlatiinnavik isertitsivoq. Alutornassooq Akuleriit Nagdlunguarlu unammilerpata ataataq erninilu imminnut unammisussaassammata. Suu. Kaali Fleischer aamma Jonas Fleischer. Tassa Kaali aamma futsalimi aamma piginnaasaqarluartut ilagivaat aammalu assammik arsarnermi. Kisianni tassa U18-it sapaat ilanngullugu GM-erneranni Nagdlunguup arsartuisa inuusunnerusortaat arlallit U18-ini GM-eqataanerminni ippigisaqaleqqallutik taamaattumik unammersuarnerit maanna assammik arsarnermi unammersuarnerit aallartinneranni isersimavallaarnikuunngillat. Suu, tassa. Niels Jørgen Jensenip oqarneratut, takinnga oqartarneratut eqqartorpaat anniaatillit GM-i naammassippat anniarumaarput. Suu. Tassa Kaali nissumigut tunuatigut anniarami, aammalu qallunaatut taallugu fiibarinngujoqqarpasittutut. Aap, nujaartuunngujoqqasutut ikkamigooq. Knud Skifte isertinneqaqqippoq. Nuka perusussuseqarluarpasilluni assut. Suu. Uani unamminermi aallartippoq Nuka Pilu Heilmann. Aamma ukua Aqqaluk Sørensenikkut meeraalluta uagut eqqartoqqilaarumaarpara. Aap. Team timeout Nagdlunguarmiut piumasarivaat. Oqaluuserisussaanngitsoq soorlu taama timeout. Akiguarpugut, aaqqitassaqarpugut måleriakkagut, måleriarnerput ajunngilaq. Pisiartigu måli eqqorlugu qulaattaaginnaavikkatsinni. Måleriarnersoq ajunngilaq. Aaqqilaartigu taakkua qulaatigut. Qulaatigoqqallaartigu. Taakku isumaqatigiissutigivugut angreb sivisuumik sanasaqattaalaariarlugu utaqqikatatsiillunga ajunngilaq. Ajunngilaq sivisuumik dommeri nappaanissaata tungaanut. Suu. Taava taamanna angrebeqattaartoqassanngilaq. Forsvarimi inissipallalaartassuugut, motiveqattaarujoorpugut, ajornanngitsumik iseqattaarpugut. Ilaa, salimus kannerusumik, kikkipaaseraappa Markus Rønne, aaqqissuuvoq, kom, aamma. Suu, tassa uani eqqartorneqartut saassussineq pineruaat, immaqa annerusumik eqqartorsinnaagaluarpaat qanoq assersuissanerlutik, taanna ataasinnguamilluunniit eqqartorneqanngilaq. Tassani ajornartorsiornerpaallutik. Peter Frederik Olsen ippassaq unamminermi aappaluttumik nittaavigineqarnikuulluni. GSS maannakkut periarfissarsiorpoq. Aqqaluk Sørensen. Isertitseqqippoq. Aliannaarpoq. Suu. Una unammersuarneq aamma immikkuullarilaarpoq. Akutaanikkut, Angutimmarikkut, Aqqaluk Sørensenikkut aamma ukiorpassuarni GM-imi peqataanikuunatik nunatsinni. massakkut. Immaqa oqarsinnaavugut amigaataapajaarpoq Minik Dahl Høegh aamma peqataasinnaagunaraluartoq. Peter Frederik Olsen tigummineqarmat Nagdlunguarmiut arsamik aallartissanngortinneqarput. Lars Møller uani unamminermi suli aallartippianngilaq, unamminermi siuliini unammineq aallartiinnavissoq tulleriiaaginnarnik isaatitsisarluni maannamut suli takussaavallaanngilaq. Suu. Kisianni Niels Jørgen Jensenip ilisarnaatigilluagaa qulaannagit, kisiannili asseeriartup unia taallugit iserteriakkani iluatsippaa. Suu. Lars Rasmussenilu assiilluaqqippoq. Tassa kisianni aamma eqqartukkatik iluatsippaat uani, arsaq sivisunerusumik ingerlaartissallugu, dommeriluunniit nappaanissaata tungaanut arsaq paariniarsarikannilaarlugu. Aamma ukua GSS-ikkut sukkagamik, teqeqquiniittulaarsuulikkut Aqqalu Sandgrenilu sukkasoorujussuarmik kontraqattaapallassinnaamik, taakku aamma pinaveersaartinniarunarlugit arsarneq sivisunerulaamik paarinissaa. Niels Jørgen Jensenip iserteriagaa GSS-ermiunit asserneqarpoq. Titarnerup iluani immat. Dommeri siggajaarpaa. Kisianni aamma taanna sioqqullugu arlaliatunni allorami, Kuta K. Olsen. Aajuna. Soorluuna iluaniilereerpoq. Suu, uani. Suu. Straffiusussaagunaraluarpoq una. GSS-ikkut. Lars Rasmussen uani aallartilluaqaaq, qanorli assersuisuni ikiorneqarluarnerulaartuuni qularnanngilaq naligiiffiusinnaakannissagaluartoq aamma unammineq. Aammalu Kaali Fleischer aamma isertinneqareernermini aamma arsarneq soorluuna saassussinermi iluaallattoq. Suu, sukkatsiallappoq unamminermi siuliini Nagdlunguarmiut arsamik ingerlatsisarnerit sukkarujussuarneq ajorami. Lars Møller. Suu. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Nagdlunguup isertitaa tamarmik inunnut sisamanut agguataarsimapput. Noah John Davidsen titarnerup killingani maannakkut isersimatinneqarpoq. GSS-ermiut aamma inuusuttut siuariartorluartut ilaat. Nuka Pilu Heilmann. Iserteriakkani tamarmik iluatsillugit Aqqaluk Sørensen. Uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni. Tassa Børnecuppit aallartiffigalugit unammisaqattaarnerit taamani ukua GSS-ip arsartui arlallit ukioqqortunerumaartortaasa peqataaffigisaat taamanikkut aallartimmata Aqqaluk Sørensen taamanikkut aamma saamittaalluni aallarteqataavoq, taamanili taanna pissillaqqissuseq Aqqaluk Sørensenip pigivaa, taavalu peruumineroriarami timimigut assut nukittuutut inissinnikuuvoq. Jørgen Veteranip iluatsinngeqqalaarpaa. Lars Ole Lyberth. Lars Ole Lyberthip iserteriakkani siulleq iluatsinngereerlugu. Aappassaa maannakkut iluatsippaa. Taamaasilluni GSS arfineq-pingasoraarpoq, Nagdlunguarmiut sisamaraartut. Aamma maannakkut Nagdlunguarmiut inuusuttaasut ilaat Vitalius Lennert isertinneqarpoq. Soormita periarfissarsiorniassappat. Jørgen Vesterlein isertitsivoq. Lars Ole Lyberth. Jørgen Vesterlein aamma eqqarsarpoq kiisami. Aap. Kiisami iserpoq. Aatsaannguaq aamma iserteriaraangat 8-niittuulluni takujuminaakkunerama assersuissaaq kulloqqullugit iserteriaraangami. Malu tunniuteriakkani Aqqalu Sandgrenip iluatsinngikkaa Nagdlunguakkut målit nikingassutaasut marluinnanngortinnissaannut periarfissaqalerput. Tulleriiaaginnarnik isaatitsiffigineqaleraluarlutik team timeouternerminni una assersuineq immikkut eqqartunngikkaluarlugu taamaattoq. Minutsit kingulliit GSS-ip periarfissarsiorniarnera Nagdlunguarmiut akornusersorluarnerulerpaat. Suu. Aqqaluk Sørensen taanna taamaallaat unitsikkuminaatsillugu maannamut iserteriakkaminik 100 procentinnguatsiarpoq Aqqaluk Sørensen. Suu. Aamma Lars Møller. Kaali Fleischer. Titarnerup killinganiittoq tunniuteriagaa tigummineqarmat. Dommerip tallini kiveqqavaa. GSS-ip assersuisuini nukittunerpaaffiusutut inissisimasoq Nagdlunguarmiut aqqutiginiaqattaaramikku uani saassussinermi iluatsinngilaat. Noah John Davidsen. Uani unamminermi isertitaa siulleq. Tassa Noah John aamma silataaniikkaangami nikeriataallaqqittorujussuuvoq. Taanna uani unammersuarnermi iluamik takunngilarput silataaniittoq kisianni tassa periarfissaq ilaanniippoq aamma taanna. Aamma GSS-ermiut ila ukua silataaniittut arlallit isumalluutissaq arlalissuugamik. Suu. Aammalu imaasiallaannaq inagigassaanatik ukua Marco Geisler-ikkut Nuka Pilu Heilmannikkut. Arsarneq massakkut utikaajaalaarpoq. Tamarmik ulapeqqajaalaarput minutsit marluk kingulliit. Kisianni Kaali Fleischer maannakkut taneqqippoq nissumigullu passunneqarluni uuma assi isigisatta ungataata-tungaani Nagdlunguarmiut nummer 3-mik kiatilittaat. Tassa taanna nujaartuunngujooqqagami taamaattumik taanna ippiginnguatsiarlugu anigallarpoq naak uani unamminermi isertinneqarnermi kingorna aallartilluaraluarluni. Suu. Ilagiinnut aamma uggornassooq ukua inuusuttut. Ilagiinnut akulerulluarialeriartortut. Ippigisaqarnerat. Vitalius Lennert. Isertitsivoq. Lars Lennertip aamma Lars Sørensen Rasmussen, assaa kinguliat. Lars Lennert Sørensen. Lars Rasmussen. Assaa Lars Rasmussen. Assiilluarpoq. Laarserpaaluugamigaasiit. Suu. Aamma uani. Rinerpaaluusarniaraluit massakkut. Suu. Laarserpaaluupput. Atia taaniarnermut. Tassa uani maluginiaqqunarpoq Lars Rasmussen, aallarterlaajuvoq målimiittartutut. Taanna isiginiagassaavoq. Kisianni massakkut aallartilluarluni. Suu, tassa taanna. Angissutsinik aamma atorluarsinnaagamiuk una målmandinut teknikki taavalu aamma isertitseriariaatsit assigiinngitsut naatsorsoriarsinnaanerat sungiulluariaruniuk ilagiinnut iluaqusiisinnaarujussuuvoq. Suu. Marco Geisler, Mika Heilmann, Lars Ole inummut. Aammalu. Aamma assarluartorujussuuvoq, periarfissarujussuaq. Suu. Tassa Ilulissarmiut aamma målmandittartorujussuupput ukiorpassuarni ilaatigut, målmandi amigaataalaarsinnaasaraluartut ukiut ilaat kisianni qangakkunniilli Niels Davidsenikkut, Hans Sandgrenikkut. Hans Sandgrenikkut aammalu qatanngutigiit Rasmussenikkut. Pilu Rasmussen aamma tassa målmandi ajunngittartorujussuupput. Aqqalu Sandgren. Isertullugu. Tassa Aqqalu imminut piumaffiginikkaarujussuuvoq aamma ukua isertinngitsuugaqaraangami uggorarsuarpasittarpai tassa aamma tassaniippoq imminut piumaffigisinnaaneq ajunnginnerusumik angusaqarnissami. Lars Møller. Niels Jørgen Jensenip iserteriaraa. Taatsiaq Pum Villadsenip asserluarpaa. GSS målerpaalussuarnik maannamut siuaqqasimasinnaagaluarpoq. Lars Rasmussenip taakku iserteriakkat periarfissatut annertuutut oqaatigisariallit. Asseqattaagai GSS-ip maannamut quliinnarnik isertitsinerami pissutaaqataasorujussuupput. Suu. Marco Geisler. Tassa tigummineqalaarami aammalu skridtermat isertitsinera atortinneqanngilaq. Taamaattumik frikastertussanngorput GSS. Minutsit qulingiluaajunnaarput. Mumminnissaq sioqqullugu piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Aamma GSS aallartilluariarsinnarluni unammineq muminnissaq qanilliartornerani tunniunnerliugai arlalialunngorput. Suu. Aamma uani Aqqaluk Sørensen pissutaaqataangaatsiarpoq. Malunnartumik aallartikkamik, sukkasuumik arsartariaaseqarlutik. Massakkut aamma arriillerujussuanngikkaluarpoq kisianni isertitassat, Lars Rasmussenimit aqunneqarluaramik. Noah, illit assammik arsartarnikuunerputit? Tassa akuullatsiartarnikuuvunga. Ukikunnerumaarallaratta. Aap. Taavalu aamma dommerioqataasarnikuullunga 1980-ikkut. Ingerlaneranni. Patrick Larsen uani unamminermi maannamut suli aallartippianngitsutut taasariaqarpoq unamminerni siuliini isertitseriakannerusareerluni maannamut suli isertitseriakulavallaanngilaq. Toorpallaarpoq. Aamma tunniunnerliugaq. Arlalialunngorput. Aa, tallimaniit amerlanerupput. Suu. GSS-ip muminnissaq sioqqullugu tunniussinerliornerup kingunerani arsamik annaasaqartarneri. Suu. Massakkut minutsit 23 sinnilaarlugit ingerlareersut muminnginnermi. GSS-ikkut quleraaqqallutik siuaqqapput, Nagdlunguakkut arfinileraaqqasut. Lars Møller, Lars Sørensen, Fleischer, aap. Møller. Ja. Team timeout, GSS-ermiunit piumasaaneqarpoq. Målit nikiassutaasut pingasuinnanngormata. Hallo. Aqqalulu Lars Olelu anilaarpugut Noah, Artimalilu, Pililu iserput. Taava takuuk teknisk fejleqarpugut massakkut qulit tungaanut. Ajorpoq. Aaqqittariaqarparput, vi skal spille sikkert. Sanitsinni immaqa qaninneq tunisariaqassavarput sukkasuumik ingerlassagutta. Taavalu aftale ingerlannialaartigit, store krydsit suli ingerlatinngilarput. Chanceqaqattaarpugut anden bølgeraangatta. Eqqaamalaartigit taanna, kisianni arsarneq aaqqittariaqarpoq. Forsvarimi skråstilernerulaarluta qanillinerulluta suli qeqqani. Fløjit immaqa aamma ikiutaalaarsinnaavusi skråstileqqagaluarlusi qaangerteqqajaassappata. Ila. Hej, arsarluarpugut kisianni uku teknisk fejlit pitsaanerusinnaapput ikinnerullutillu. Tassuuna team timeouternissaq sioqqullugu eqqaalliatsiakkagut tunniussinerliornerit tallimaniit amerlanerugamik, Andreas Lorentzen qulit missaaniinnerarpaa, kisianni tassa taakkua aamma iluarsineqartariaqartutut eqqartorpai taavalu taanna iluarseriarneqassappat qaninnermut tunniuttarnissaa eqqartorlugu. Aamma oqaasii eqqorput taakkua. Ukua qaninnerit tunineqartarnissaat massakkuugallu taamatut kukkusoqaqattaarnerani aamma aaqqissuutaasinnaasarami. Imatut satserpallaaratik tunioraannerullutik ammarsiillugu. Aamma Lars Rasmussenip, aap. Isertitseriarpaalussuit muminnissaq sioqqullugu asserpai. Suu. GSS immaqa 15 angullugit maannamut isertitsisinnaagaluarpoq muminnissaq sioqqullugu. Paarlatsissamaatit qimallugit Kaali Fleischer maannakkut Nagdlunguarmiuni issiavoq. Aarhussi isertitsisoralugu. Nagdlunguakkut målit nikingassutaasut marluinnanngortillugit. Minutsit tallimat sekundillu tallimat amigaataasut. Tassa unammineq aallartimmat isikkoqaraluarami imatut, GSS-ikkut soorluuna målerpaalunnik siuaqqassasut. Kisianni taamaattoqanngilaq. Vitalius Lennert. Arsaq tuttaatsernerani akunnattuuallassinnarluni ingerlateqqimmagu taamaattumik marloriarluni tuttaartitsinertut dommerininngaanniit nalilerneqarpoq Nagdlunguarmiullu aqutsisui naammagittaalliormata ungataatungaani nakkutilliisuusup Oluf Josefsenip Nagdlunguarmiut aqutsisui eqqissisalaarpai. Marco Geisler isertitsivoq minutserpassuanngortullu. GSS isertitsinngiffiit. Suu. Pissanganassaaq mumereeruni muminnermi suut eqqartussaneraat aamma uteqqeriarpata aallakaatitsinerput nangeqqinnginnerani apersulaarumaarpagut qanoq iliuuseqartoqarniarnersoq. Nagdlunguakkut tungaanniit aammalu GSS-ip tungaanniit. Taakku eqqartorigaat muminnermi taakku ilimanarpoq eqqartoqqissagaat GSS-ikkut. Nagdlunguakkut naluara suna eqqartussaneraat aamma saassussinertik iluatsillattaaramikku kisiannili assersuinermi taanna ajornartorsiorlutik. Una Lars Rasmussen tigooraarpiarsimanngitsuuppat qularnanngilaq målerpaalunnik nikingasimmasinnaagaluartoq. Naak GSS-ikkut kukkusaqattaaraluartut. Dommerip tallini kivittussaassavaa erniinnakkanneq. Jørgen Wetterlein isertitsivoq uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Målit nikingassutaasut taamaasillutik marluinnanngorput. GSS unammineq aallartiinnartoq 4-0-imik siuarmat tassa ilimanarsigaluarami tassa ingerlarsornialersut. Ingerlarsornialernerat Nagdlunguarmiut unikaallatsilluarpaat. Kisianni Marco Geisler minutsit kingulliit akisussaaffimmik tigusilluarpoq. Suu. Pisariaqalerunarmat aamma. Suu. Taamatut akisussaaffimmik tigusinissaa. Aamma uani appakaannini nillianertalerpaa. Taanna Nagdlunguakkut ingerlatikannersinnaasuunikku suli utaqqimaarlualaarlutik. Immaqa unamminermi malinnaangaatsiarsinnaapput. Taanna mumereernermi pissanganarpoq qanoq ingerlasoqassanersoq. Finale angunngikkunikku suli bronzennanniunnermi peqataanissaminnut Nagdlunguarmiut periarfissaqarput. Kisuatungaaninngaanniit Vitalius Lennert periarfissarsiorniartoq tigummineqarmat Nagdlunguaqarsamik aallartitsineqarpoq. Taatsiaq Lundblad titarnerup killinganiitinneqarpoq maannakkut. Jørgen Vesterlein ajunngivissumik appakaakkaluartoq. Målip napasua eqquinnarlugu Marco Geisler. Nuka Heilmann. Aamma uani utaqqilluarnerusimasinnaagaluarput, taamaattorli aamma GSS-ermiut arsaq annaalertorpaat. Minutsit ataaseq sekundillu qulit amigaataapput muminnissamut. Målit nikingassutaasut marluinnanngorteqqissinnaavaat. Vitalius Lennertillu uani periarfissani atorluanngimmagu GSS muminnissaq sioqqullugu målinik sisamanik siuaqqalernissaminut periarfissaqalerpoq. Maannakkullu aamma isertinneqarpoq Malik Kleist Andersen. Aammalu isertitsilluni. Tassa takinini aammalu una saamiunini iluaqutigissagunarpaa siunissami taanna. Usornartaqaaq taamatut. Aap. Angitigisarmat. Tassa assammik arsarnermi taama pisoqarsinnaavoq. Målinik marluinnarnik kinguaqqalernissamut periarfissarsigaluartoq. Mål kingorna. Taatsiaq Gorm Petersen kusanartuinnartumik aamma annassigaluartoq utersaarnerani Nagdlunguakkut isertitsipput Vitalius Lennert. Tassa muminnermi målit pingasut nikingassutaapput, GSS 13-eraartoq. Nagdlunguarmiut quleraartut eqqartuleruttorlugu una målinik marluinnarnik kinguaqqalernissamut periarfissarsigaluareersut. Tassa assammik arsarnermi taama pisoqarataarsinnaasarpoq. Iluatsinngimmat taava illuatungaani GSS-ermiut målinik sisamanik siuaqqaleraluarput. Minutsit qulit missiliorlugit tassa oqaloqatigiittussanngorput. Sassarteriarpata Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput. KNI, Ittunet aamma Tele-Post aningaasaliisoralugit nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.